Bones, bien llegaos y bien llegaes a La Cai Invisible. Tamos güei equí en Mieres, La Llocura Llebrería Café, pa falar d'un llibru perespecial, Los seis poemes gallegos de Lorca. Un llibru pol que presta y merece la pena yá facer esti programa. Probablemente pa dalgunu seya un poco chocante esti llibru, pensar que Lorca escribió en gallego y, sobre too, entender qu'esos poemes puedan tar n'asturianu. Pero ye importante saber que Lorca, ente los años 32 y 34, escribió dellos poemes en gallego y que fueron espublizaos en 1935 pola editorial gallega Nós. Agora vos cuento un poquiñín sobre esta historia. Nun ye tan estraño d'entender si vemos que Lorca yera un gran admirador de Rosalía. Malamente. De Rosalía de Castro, y que amás tenía mucha rellación con poetes gallegos como Ernesto Pérez Guerra o Eduardo Ablón Camor, que lo ayudaron a la propia composición y a la edición en distintes fases. La torna, entamada por Antón García en 1987, seguiríase en 2013, cristalizaríase nesti 2018 pa esta edición especial billingüe que edita Saltadera. ¿Por qué creo que ye un llibru interesante? En primer llugar, porque Lorca ye un símbolu de les lletres hispanes y, polo tanto, siempre va ser interesante tener una obra d'esi tipu n'asturianu. Habría que ver por qué nun se fai una promoción de Lorca nel Estáu español como se fai, por exemplu, en Portugal, con el casu de Pessoa, onde en cualquier tienda de souvenirs puedes mercar un souvenir con frases de Pessoa, con alguna de Camões. Bueno, por exemplu, eso con Lorca en España nun pasa. Bueno, eso habría que ver por qué, cuando realmente yo creo que tien esa potencialidá y nun se fai, ¿no? Pero ese ye un tema aparte. El casu ye que ye un llibru perinteresante de tener n'asturianu, de tener en gallegu y en asturianu. Creo que nos avera d'una forma mui interesante la llingua gallega, una llingua de la que podemos deprender mucho y que, amás, teniendo los poemes d'un llau y d'otru en el llibru, podemos ver les semeyances y les diferencies, ¿no? Podemos ver, incluso deprender el propiu idioma, sobre nuestro propio idioma y sobre el idioma gallegu, que ye un idioma que tenemos al llau y del que podemos conocer muches más coses. Llueve en Santiago, mio dulce amor, camelia blanca del aire, brilla entenebríu'l sol. Llueve en Santiago na nueche escura, yerba de plata y sueñu cubre la valera lluna. Mira la lluvia na cai, quexa de piedra y cristal. Mira nel aire esvaíu, sombra y ceniza del mar. Sombra y ceniza del mar, Santiago, llonxe del sol, agua de mañana antigua, trema nel mio corazón. Hasta aquí esti programa de La Cai Invisible. Prestábame que si hai alguna otra obra de Lorca que vos gustaría tener n'asturianu, comentarais con ello, diciendo cuáles vos prestó, o si incluso si vos prestaría tener esta o no, por qué. Vosotros comentai y, sobre too, compartí esti vídeu.